Ka zak bekbek zong. Hiah, khawm pau Zomi in lang lek lua. Ngai nuam keng ci. Lang lek, lang lek hong sa luat. Lang lek lo ba. Lang lek lo, tua ka gente a phuk ngiat. Na ka dawi vai e. Di, di ci cia dawi. Dawi vai. Di dawi mangpa, mi khempa. Sia Lal Pu bel kin gen ci khan nute ka lawmpa zong gen sak ni na ama muhna maw. Tua hi na, Thang Khawm pa zong gen pen lang lek lua ci maw. Kei bang bel Lai Siangtho sungah zi mate angkawm ci mawk in zigam nei pawl bel Pasian tawh kisawh kha lo ding a ci pawl hing ci. Tua zong a Donald Trump in a mawhphung pia kei ven, defense sak kei ding zong a hamsapi hi ci pia. Ina, hi bel maw. Hi zi vai lian bel American te, American ci mai ni hi ma, Mikang te hi ngeina. Ahi pia le bel. Amah bek hi lo. Tawm sum nei peuh leu. Kikhen ngeingai lo. Tun Bill Gates te pawl khong zong tua Jeff Bezos te khong tua a na khat teng maw. A mihaupi teng ci nia. Tua dan vive. A hang pen amah haksatna om lo. Sum kicing uh ahih cianga tua pana a ziten zong amau sum tuam deih e. Amau suakta nuam. Pasal nuai pana suakta nuam. A dihkah Mangkangte hi zaw pian maw. Mikang numeite hi zaw pian. Tua dai om. Tua nga tua Melania Trump bang sawtpi tak kho theihna bilbel pen amah gamdang mi hi na. Starlux Tulsa. Amah pen a sung khat a kiniamkhiatna khat om hi de. Tua hanga sawtpi tak ci pen maw. En bel va kan ngei khangin maw. Tua na hi leuleu. Tulsa. Tua cianga hi nu papai le level. 90% number. A mi mala muh di lo. Tua lena Sia Lal Pu ci dan na maw. Donald Trump pen amah zong Kha Siangtho tawh kidim kei in tua hanga en amah pakta ci bang hi tuan lo. Nina cina party a minam lompi pai e. Kei bang tua mah bulphuh hi. Tu ciang kei bulphuh nop veve zong amah thai kak te pawl gen na mah tun family ci lian. Ko Oklahoma State bang pen maw. November month pen proclamation nunga Governor Kevin Stitt maw, nauhsong tua amah tua tam bei ta hi na tukum. Tua pana family month a lai a ciapteh dia ni. Oklahoma State pen maw. Oklahoma State a November pen family month ngiat dinga. Deihtaka thukhun ci ding maw, a ciapteh ngiat a bawl hi maw. Nidanga dong bel family tua dan thupisakna pen. Thupisakna pen a yang a hi ci hi, tua hi ci a ciapteh nam lo maw. Ci dan hi family thupi dia pen maw. Tua i muhdah mi khempeuh ci ne. Tua hoih lo, gamtat hoih lo, a min aung lai kipan ci mawk ne. Tua teng pen nu hoih pa hoih in ah lampi man tawh, biakna man tawh hoih taka kipattah hi le pen tua na sia lo ding e. Leitung mite pen a sia ding a original ci bang ki om sam lo. A hiang a i omna dungzui le i kipattah dan le i sinkhak thute tungtawn a kigamta e. Tua hi ciang a America pen Christian gam ahi loh phamawh hi zen na ve. Kei bang Buddha bata bang na hi zen in kei kihawlkhia dang phot poi lo hi zen na ve. A hang pen amau a phuh lai vua gam maw, a gam uh a phuh lai vua Pasian thu tawh, Pasian thu le la tawh a na phut uh hi na. Tua hang a dong hi ciang Pasian thupha pia khangto ve. Tua ahih mana leitung a number one ci na mi khempeuh in a pakta a deih gawh maw, a deih gawh ci ciangin a admire pia koih uh. Constitution hi let hi ta le a bang khempeuh ah ci ne number one a tai den. Tua pen a biakna hang hi lel mai ve. Ina tun tua numeinu nunga Grammy Award piakna "No one is illegal in stolen land" cia a va cih doidoi se le. Tun amah dong nang dong na inn tua le a neite, native te, tua minamte ahin va pia kik o le ci na tun ngak buai lok e. Taktak a pen tua dang doidoi khong kisam lo e. Tua di lamte hi holh thawh na tong pai uh le den maw. No ICE khong cel ba le hi na. Illegal a kigenna hi le in a. Tayawun lo hi le in. Tayawun ning thupi e. Tayawun hi ciang a nang zuak hem lo ci nai lo yo. Bilbel a. Tayawun hi ci pen zuak hem lo ci nai lo. Tun mi that khat pen that lo hi cia thukhen pan a khen theih ding a pen a that lohna a hang teng pen hoih taka piah thei leh maw. Tua pen tayawun hi mawk e ve. Ama that ma mua pan thei ding. Ama hi le hi lo pan thei ding. A yang tayawun ci pen tua e ve. Tua cia ei mite khawng nong khatvei cianga zuau khem gawp khawng kisak a. Ina tua khawng tua lungbuai khawng om. Ei zong i man kei lo ci. No. Tua dan na hi lo, tayawun ci le tayawun lo ci om e. Tua nga Kumpite nong dong e, kumpi lam pan lai khong ciang legal name a cih sese na uh tua hi ve. Min dang kinei thei lua maw, min dang nong tua zong kithei thei, min dang tua zong kisam thei. A hiang na legal name bang hiam? Hong ci se hi cia. Tua legal name a ci pen tua i lai tunga i legal name pen ding hi ziau. Maw, tua pen ei a zuau khem ci zong hi lo, bang ma zong lo. Tua ei bang min deuh hong kisam cio in lamah in min deuh ve tawh ei mite bang. Tua pen i min ahi ve, a hiangah tua pen Tayawan min a cih ciangah pen i min pi ahi ve. Tua lai sunga. Tua dana puak siam dia. Tua hin ei lei khong kineu siang nidang lai. Sia Khai Chawn bel tun lu second sa mel man dong. 2019 lai khong ya, Faiz ah. Crusade bawl lai ah. Muah sut ding ceng sam kei na. I zuau khem na teng khong ci kei na bang a le hon khat. Mi muah suak kei a. Ai, hih pen Lai Siangtho sungah om hi. Tua nana immigration pai cih khong pen mawhna hi zenzen lo maw, Pasian mai-ah mawhna cihte pawl bang, bang a Pasian vantung gamtan nadinga mawh bawlna kei cih bang hi peuhmah lo hi. Nidang in ah, bang a Joseph i, Joseph tua a unaute lak pana thah dinga dum sunga khiat pau maw. Tua hi a pate, bang a a pa min pen Abraham. Abraham mete. Joseph a pa pen. Jacob. Jacob. Jacob te bang pen a tapa uh pen hua Egypt ah na na pai khol, i zen e ve, bang lo khat tawh, amah hua na tungin hua bu ci bang na suak kei. A yang a pate pen na tuak khit cianga refugee ang lut uh. A gam uh a siat cianga maw. Refugee lut e, tua na tawm dong, a pan bang ci lai a, a zi pen ka tanu i ci, ba ci kha lai. Ba ci kha lai sawn sawn. Ba khem e. A khem e ve tua. A zi gige pen hong kitna khat kha leh cih khong launa tawh maw, man zong ei pen refugee lut hi mawk ei ciang cihna ba khem hai ai. Ci dan khong e. Hi na tua lai khong pek a nam lua hin hi pen en mawh napi hua ci dan kei a tuat ding meli sam lo maw. Ai hang a kua khempeuh pen ne nai ci dan a legally tak a i om thei ding thupi. Tua ciat dena a Trump lamvai le hua a di lamvai i gen tak cianga pen tu laitaka deihtaka hong nawt kei uh pen legal vai e ve. Legal vai hi na. Na zong gen mah ngaihsun mah beuh a hih gam hoih nading i deih takpi le maw. America gam hoih man a ei pai e ve. Siang ngen leng. Kei bang America leitung a number khat na hi kei le kei pai nuam lo dia. A kipusuak veve maw Kawlgam pana. Tua hi na hih gam a hoih ding ken thupi sa. Zong a gam zong amau mah in deihtaka hong makaih ding mau zong ken thupi sa lai. Bang ci le ei tu ta dia gamvai khong tawh i buai hang pen banga lasan meh ci neng khat khong mek nong kizo nai lo lai, kiak la zo nai lo lo ding. Tua ciah ei pen tua ding sena buai lo nai lo ding. Ina ei pen tu laitak dai khiukheu a i om ding laitak ei ve. Cih cianga kiteisak gawp ina maw tun ngasa khong nong en leu cin. Hi banga amau nungtak khop nang ciang kanpi sungah kikoih in va sungsuk leng a kilesak pawl tuan kalkal in tuan hian a ua tui om lohna sih lawh thei e. A yang a om khinkhian lel le amau a ding a gol khol lo i sam luang, ocean pi i sam luang maw, nga kanpi i sam luang a, a nuntak khop nang sung cianga kikhawi a kikoih in a pun thei e. Tua hin tua dan khom thei e maw. Cin tua ciah tu ta dih pen ei pen kilesak nai lo ding bang ci le. Hi nai ngan hi khong pen amah pia ing sai muh vive hin maw. Hong kikap ding ni nai ci dan i tangthung kipolh dia. Tua ciah tun nai ngan hi na thuk lut zahzah na tangthung kipolh di le lai ve na langten. Tua ciah ei pawl pen pholh baih lo lai. Thuk nai lo lua. I aisa bang hi le wa suang neu dil de lam tua va lem ziau le muh dan e. Tua dan sen hi lai e, ei a pen. Tua cianga ei pawl pen dawi khiukheu a om ning hun lai phot ta dih ai ve. I tate khawng hun cianga bel ai le amau ya suak i muak ai cianga tua bel amau gen thei ta e maw. Kei a piang America leitang a piang hi ci thei ta. En tua cianga bel tawm ci le khat ina ai ci dana ina a suang lem ding pen haksa deuh ding maw. Ci dan hi ei ciangciang khawng pen kilem bang lak le bel hong kilem daudau dia. Oi hite ci tun bang ei bang kilom tun ai ve i veng i pam in thei lo kei. I veng i pam ci ciang Kawlgam a i veng i pam in dong thei. Deihtakin a sakhi tui nekin a pan ni ci leng. Hi pa, hi pa, tua hin, tua hin ci mawk leng maw taw. Nidang lai a Tedim khawng a dong a tua dan a a zi ding a kisam om in a a inn bup a dong lo in a vengte dong ngen cia tua bang mahmah kei cih cianga tan nung pan ngah lo cih ziau dan e maw. Dai lo lai a ei a pen. Theina tua i cianga i theih khempeuh zong kam dimdim a kak ding hi nai lo tu ta dih maw. Nuk masa hong taw leh cih i neu lai sin hi viang maw. Suai hin ta ni na banga sumkuang pen ke tin nuam luai cianga, ok, nang la kha nei lo nei ciangin a Ko vasa te gel in mete. Sui hin ta te gel in a ciang khat hong pet ding, nang lai nang a tua pet tep ding. Nang pet ding in a tua tong ei pai ding in a hua lamah. Hua tui om nang puak nung ci. Tua pen a tua hoih taka zui ziau le lungduai taka zui kheukheu le a man lel ding pen. Hua lo zau khat a tun ciang a hua bawng cing lom tin ka lai sai hua sumkuang khawng kha nei lo pi khawng leng lal lal cing khawng pet a mai zum hoih tak e a leng thei la bang lot lot ci khawng a a gensiat ngeingai teuh pen na thuak zo lo. Na thuak zo lo i ciang a va dawng kik nuam man ta. Va dawng kik nuam maw. Tua i ciang a huate gen pen hi sing pet ding. Hi lele ve ama hi pen maw hua dong a tun masiah sing pet ding. Tua hi na a cih mang lo kisia sisak a kam ka nuam mi kohna khempeuh pen va dawn pahpah sawm. Va sia si tua i ciang a na hong tua ti hong sim maw kei va cia kam a kat lian le a ciang tepna pen pheksa a kam khah suah lian le ciak ke suk ena ua ki nitak huan lian nitak an mia kizang lian kidan. Tua na nei ciang a tua pen hi pilna te khong pen i lak siam ding kisam e. I apply siam ding maw. In tua pen a hun tung nai lo. Nidang ciang hi lo ding a yang a tu ta dia. Don't celebrate too soon ci bawk khat kan maw. Ang min mu i ngah le zong va lawm pah hadat nai lo ding. Saw lo lai ci khat lo e. A hun tung ciang lawm ding e. A lem deuh ciang ci na. A tu a gal zo zong ciah nai lo. Ci ua gal phual a va lawm pah. Lawmte ciah kik lam ciang a ambush tuak in a vek va bei ci dan. A inn tung kik man nawn lo maw. Ci dan khong lam thei. Tua ciang a ei a ding tu ta dih pen thei mah hang, zong pil mah hang, human right zong thei mah hang, thei mah hang, lua kun ding zong nak tel lua hang, maw taw, luta chin a kibang ding, pakhung bang a, pakhung kim, maw taw, liang ko kikim a, tel lua hang, aih hang. Tu ta dih, ei pawl chin ni pen. Lawi lai phot ding, tua ciang, Pasian tawh ei pen, kigamla thei nai peuhmah lo. A hang pen in, i Pasian upna pen, a tawntung a, bang a, i pu panak pat, ua, a tawp dong a i up suak ding ai ve. Tua American te nong up sawm, ong up suak sawm lo dektak ai cia lawmte, a buai dektak hin tu nong um kik in, ong ki, bang te le, ong kilam kik suak ve maw. Tua khat ong suak e. Tena, Sia Lal Pu ci dan a, America hi vang kiam ta e. Bang hang kua teng hang ia. Ei le, ei teng hong mah hang zong hi lele, siang ngen le. Ut langa om gawp in nu le nu, pa le pa, tua cin, tua cin, cin, tua ciang a, lai zong hahkat nuam lo, mang lai, mal khat zong hahkat nuam nawn lo in a. Passport i tawi lan lan hang a, nang American maw ci ding a, kei bang tua ve. American in ci kisak theih nading pen, American level lo ve pen, American standard lo ve. Thei un a. Tua khat min, a na mahmah sam in, ong kigen mai hi na. Kuamah na kisuang ton la tua i kong cih nai ton lo. Maw, American passport tawi ding a nang le nang pen qualify na kisa ta hiam? Tua zong i kidot huai. Tua i ciang a, a tua dan khong i kinak a le pen, dai khiukheu a om huai lai. Kam dim ni ma ong. Ong zua zua ina, pawlkhat bang, a tua bek hi lo. Hi, US pen jatet pan a om nang hi ci dan khat a, ama, jatet pan si la kipia dan khat lulu khat a. Citizen le la la ina, gamdang a ding a la deih taka, ngai ngai ni khong mawk hi. Tua te khong nak lauhuai luai a. Kibik kiau lian le, man lian dia. I citizen lak lai a, i kiciamna mai ve maw. Gamdang pana ka ngah boih za thu khempeuh teng pen ka suahkhia hi, tuni na, a mang eng bei ta hi ci na ve. Give up loyalty to other country. A gamdang pana i ngah limlim boih, a bang, a za thu bu ahi zong bang ahi zong. Ahi na. Tua teng khempeuh a kim sun lut ai ve. Tua ciang a kei American mi hi ing ina, tun gal kido ding bang ai le. Gam tawh kido ding bang ai le. Ei bang Kawlgam pan hi maw. Kawlgam tawh kido ding bang ai le. US lampang a ka do ding hi cih nai ve. Kiciamna me. Tua te khong mangngilh kai. Ina, kam dimdim a awng ina, kei bang kha ve tang a na e. In, ka gen nop tam peuhmah. Ai na yang, ei gen hang a la, mihing kikhel duakduak khol lo ding, ei kikhol lo ding e. Tua khong ei bang tam gen nuam lo. Ci dan hin, tu tadih a, ei pen, Pasian um ding. Pai ning ci mai. Pasian um ding maw, khatna. Pasian um ding, um tinten ding. Tua ciang, i mailam ding a, a hoih ding, den a i gen nan bang a, family thupi ka cihna pen maw. Tua na muhdah, den a i gen khak den lo. Tua i muhdah teng khempeuh hoih taka kipattah kha lo mite ahi khak man vua tua ci lele. Hoih taka kipattah kha hi le, naupang khat lamman, a neu lai lamman tawn sang le, tek lo lam pial lo ding hi cih pen Lai Siangtho hi genset. Ai be. Tua pen Lai Siangtho man lo hi cih le pen thu khat maw. Lai Siangtho man ci i cianga, um i cianga, tua pen ahi ngiat le. Tua i cianga, tua dana kipat tak kha lo i cianga, bad leader hong piang e. Leitungah maw, a US sungah i zongah hong piang. Internet news khat ka sim bang bel, US bang sanginnte ah, public sanginnte ah thungetna tawh kipan kik thei ta ding. Thungetna tawh kipan kik ding cih om inah. Pu Trump in maw. In tua hi, in tua khawng dong kei tha ngah peuhmah e. Bang ci le US pen Christian nation, Christian country ahi loh phamawh. Hi lele. A mun, a tua lo ut lote ua, a Muslim a pai hen aw. A Muslim country a pai. En zong Muslim country pen Christian country cia papum khek tang ding dong hi pah sam lo. A Buddha country khawng dong maw le, Japan khawng dong. Dam na mang kikhek le bel tua thu khat maw, ei hat dungzui, i mission dungzui a ci ne maw. Tua pen ahi ding mah ci la ne, Pasian in pen a powerful ama i kam le mukte pen, ci, kam le muk ci, ama i kammalte pen thucing, thumanpha i cia maw. Tua ten pen power nei. In a yak e sem ding ten i sep zawh zahzah dungzui a Pasian gam pen zai semsem ding maw. Ci hi na. US pen Christian country mah hi kul, ken tua thukim ngiat. Tua ciangah khat lena pawlkhat in bang ngaihsun kha e maw. Hi kua nunga, Kawlgam te a ai tang ninga, Myanmar Student Union pana Trump pen lawsuit a bawl pen maw. Lawsuit bawl inah. Tua pen, tuate hanga temporary protected status maw. Kha 11 giat. Tua tawm khat Kawlgam siat hanga, tawm khat hul, hun na suak ve maw. Kha 11 giat cungah piak pen. Tua pen postpone phot maw, postpone phot cih cianga, a ngei lai nan mah banga beisak lian lo inah, hi cih omsak lai phot. Cih ciang hi inah. Hong pia suak ding hi cih zong hi peuhmah lo ve, ama thu thu hi ve, ama thu thu ka cih te hi, zum nei maw. Immigration lamte thu thu hi ve. Tua immigration te thu khawng pen en taya na suai hang hong ei cih banga hong ci dek lo ding uh e. A kilawm a kituak mangang vaihawm lel ding uh. In tua ei su tawh bang sup zaw beh ding hiam cih leh. Tu tadih khawng a tua ciangciang pen celebrate huan nai lo. Pawlkhat in hoih lua ci kei inah. Na thei uh hia, nga le beng dong tua dan khawng a, su huai kei khawng a ci te khawng ci a gen khawng hong om kei. Hi mah e, no i muna, ei muna pan ei gen thei tak. Ai hang, it's too soon maw. No khempeuh pen citizen hong pia hong hi cihna hi lo e ve tua pen. Kisu inah, tua i cianga judge te inah block cih ciang hi lel inah. Guarantee om peuhmah lo tua sungah maw. Postpone. Hi lo, a bangmah a pai beh hi lai lo lai tua. Thailand bang hi leh, a tu beh hi lo inah. Nidanga a omsa pen tua khawl, tua ciang. Hi lel lai ve. A lamdang hi peuhmah lo tua. Tua bek hi pan lai e. Tua pen don't celebrate too soon maw. Bang tua sangin a khauh zaw hong hih suk lai ding hiam kithei lai lo e. Leuleu e. Galte cih pen ei bangzah qualify hiam mate do dinga tha bangzah nei hiam. I galte bangzah tha nei hiam. Mate i langte ci mai nei gal hi lo na. I langte bangzah tha nei hiam. Tua ciah leitung pen bel tua dan kido vai lam tawh hi ding ci leng pen a ha tha nei na zo hi vaw. Leitung pen maw, leitung i ngeina paizia. Tua cianga nga neu pen nga pin va lai ve. Maw, vasa neute, vasa pite ne ve. Tua dan. A leitung ngeina e tua. Sa neute pen sa pite ne. Tua pen leitung i ngeina, the nature of, the principle of nature. Maw, tua pen the law of nature kici. Tua pen tabawa ve. Tua i cianga tua khawng nong thei ding. Tua i peuh le pen kam dimdim a i mawk paupau nop pen tawm khat. Bang ci le tua inah hong pilsak tuam ning maw i ke le. Ci khat om thei maw. Ci dan hi, gen gen leng sau hi. Bangbang hi le US pen Christian nation ahi limlim full. Ken tua support ngiat. A Trump hang ci dong hi tuan lo. Trump dena ci dana Trump, ama dong sum bawl i ven. Vai tam le takin a video na ki record kha le, tulai dan ina live khong na mom kha le. Thang Khaw Pau in ko Tuiphum pawlpi bek ah upa ding le sia ding zi khat vei bek a neite kideih zima kideih lo. Tuiphum ci ci zong a taktak a. Tuiphum pawlpi ah ci leng ko a AG, ko a dang teng bang ci ding. Zimate tua ci, tua ci ci bel, upa hihna, upa hihna dingin a maw, tua bel no pawlpi thukhun in cin ei phiat theih le ei kankuat theih om kei inah. Ahi zongin ah, ken dena ka gente bel maw, Pu Khawm Pau focus in zong a dawng hi keng ei. Kei dinpihna. Mimal ka dinpihna. Inah tua le Pu Khawm Pau in tuang dotte ken ka dawn kikna pen bipartisan ci de langlek i cih pen tua dinpi ci ei dinpihna lam i gen takte A lang lam a mute a ding bel langlek ding ve bang hang. Tua lo lam a mau mu tai cia maw. Tua cia kei bang, tu laitak siang gen ni. Kawlgam news ciang i et leh, tua ciang Pu Khawm Pau bangin bel news a tuamtuam zong en in cin, a tuang cih kei hang amah zong a lang le a lang bel a telna om ding, amah pen mihai hi lo. Tua ciang i minpi a dingin zong i muan khat hi na. A tuang cih kawmkawm manan zong a man zong pen a let khan om ding hi cih bel. Ken zong telsa in nei ing maw. Tua kawmkal pan amau dinpih di lam bang hang support cih zong. Liberalism i cih leh bang hang a di ten tu laitak agenda uh pawlkhat a man deih cih leh. Amah zong i mipi i a itna le mailam lamkal a om lai teng le tu laitak ei dinmun ah ei phattuam nading a ngaihsutna tawh zong a support hi ding. A hang om lo a mi khat deih, a hang om lo a mi khat support ci om lo in. Ahi hang kei hi a hang ka dinpihna pen tu laitak ei status te sang i u a nau lamkal a om kei bang ka sanggamte Delhi a bang a ngak kei. Tua hi, tua welcome khop bang a kipan liangliang pan pen kici ziau. I sanggam tektek ahi maw. Hih lam hong tung ding ki-ut lo, i unau tampi tak lamkal a om. Tuate a dingin ngaihsun leng pen a hoih bet lo tawh kibang. Ahi hang hih cin tawntung a ding en leng Lai Siangtho tawh kituak a gamtatna, gam le lei khat pen hih dan mah a yes or no cih khat in keu ai kei le kawt cih a vom le a kang cih a kician sitset khat in common sense khat in hong makaih kei le pen leitung pen hih ci mang e. America hi voice khat pen leitung in en a tua mah bang tua kum 8, Obama kum 8, Biden kum 4, tua sunga leitung hi hoizia en le hang mun khempeuh ah ka lai nak suk luai ven. Public school khawng ah parent meeting khawng pai le hang, siasiama pawlkhat amau dinpih pawlkhat pen lan khawng khai in a hih duaiduai in tun tua teng khempeuh bei. Bang hang ken paktak em cih leh Lai Siangtho kituak ei ciah kei bang ka lungkim mahmah e. Tua hi ciangah kei ka gengen pen Pu Trump pen hoih lua mahmah sui bang kei a ci lo. Mihing aite a hoih lohna om ding. Ahi hang a thupitna pen American first hong cih takteh American first in a dangte it loin galdan a tuat hi lo hi ei Pu Trump in zong i tel mahmah ding. Tua ciang tu laitaka social media khawng pan online khawng pan a brainwash a a kigengen pawlkhat pen a taktak truth kan le hang American te hi politics hi amau hi tawnzia in zong a piak loh law hi a piak loh aman zong aana sem thei tuan lo ding. Tuate ama cabinet state le Senate ahi zong tua ciangin a tuamtuam tengah hi approve loh buangin aman zong amah i mimal deihna tawh tua cia khengval taka na sem thei tuan lo. America pen checks and balance kici-in ah government sungah Kawlgam khawng, Sen gam khawng, communism dictator dana nasepna gam hi lo limlim. Ahi hang tu laitak pen Pu Trump pen dictator dana bang hang gen hiam cih leh di lamah pen amah i voice a kankuat zo ding kuamah om lo. Tua ciang upper ahi zong lower ahi zong house a limlim pen amau nidanga amau 50-50 a om pen tun di lam teng pen tua dana voice nei thei nawn lo, nei zo nawn lo ahi cianga lawmpa lah cabinet teng sungah ama deih teng mah guang. Tua pen a politics limlim, kei kai zong, nang nai zong, nang zet zat theih ding. Tua ciang i pawlpi tek en leng zong siaten tua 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 i cih hang siaten zong a zat theih ding teng muh teng mah a kha nai ve. Tua mah bang President Trump in zong US gambup a ama mi zat ding a muan teng mah tun a cabinet teng bang a cabinet meeting, cabinet meeting limlim lai ve kha kua mah ia president te. Om ngei lo e. Ahi hang Pu Trump in taiawan tak ahin bang na cia lawmta bang a om nin puan len mianta muh om e, transparency om e. Tua pen mi khempeuh muh ding a live khah kei a sep teng khempeuh. Tua tua teng zo ta ngei, tua teng na sep pen lungdam a ngei cin. Hih pen a langkhat ah a thupi a sa lo vang lak kinen le pen nak muhdah lo ding. Bang hang amau sep nop honpi khat pen lawmpan bang ci executive order tawh phiat ngiatngiat, phiat ngiatngiat ei ciang a dang a langkhat a te bel a dah lo mahmah uh. Tun a taktak a tua Pu Trump i sep teng khempeuh pen President Obama in ah amah i tham masa lai sep ding a a bawl teng le a gen teng le a sep toh teng ahi ve. Tu laitak a Pu Trump tua border safety bang pen, tua deportation khawng Obama in bang 3.7 million deportation bawl. Tun Pu Trump i deport mi a gawlkhiat pen mi teng nih khawng bek hi pan ahi ve. Tua teng nih sungah bang hangah hih za city mayor te khawng, governor te khawng, tun Tim Walz bang pen, Minnesota te governor bang bang pen a thugen lai limlim leu cin a mi it mahmah a pau kokkok a taktak a nek sim teng a kilat ding a lau man e. A nek sim teng uh kilang leh na khat ni ciah tun lawmte na khawl tuan loin lawmte na bara bara ni khat ni teh a nek sim teng uh kilang khe ding. Tun Nancy Pelosi tua President Trump masa. A kinek simsim thei na hi mate. Ka lai lawmte nek sim pen 1000 2000 hi lo, a millions a, a millions a leng hi na. A billions a leng hi na. Minnesota bang pen nek simna state laka a khauh pai pen. Tua dan a kigen ai ciang a. Tua ciang tua, Minnesota limlim maw. US gimnam nawn lo ve. Tua hang dong a target masa ka nei ve ve. US gimnam lo. Ama. US gimnam nawn lo. Gang 13, 18 member teng khempeuh tua Venezuela president pa, Venezuela president pa a mat ma vua tua pa hi muitho. A zat nop teng khempeuh i sakhanpi pen Minnesota i ve omna. Tua ciah US gam sungah a mai drug a zuak nop teng khempeuh a ong mian theih nadingah tua gang group teng khempeuh a man a train nau pen Minnesota state sungah ci mawk ai ve. Tua ciangah lawmten tua teng khempeuh khong a muh ciang tua rana a hang om lua pen US kumpi khongin budget tampi bia na sem ci om lo. Tua ciah en pen mikang lo siah teng khempeuh mat sawm tua ran bawl sia bawl sia. Ci tua ran te pawl view pen America policy a om thei ngei lo. Bang hang? Mi, no one is above the law ci. Tua pen President Trump i mawhsak hang amah zong law tungah om tuan lo. Tua ciah checks and balance om ai ciangah tua pen om sitset inah amau i nasep teng khempeuh pen law in approve khit ciah a sem hi na. Tulaitak ICE te khong video zan tua ran tua ran video i muh dan khong mawk hi lo ding. Min video khong a en mu inah tua ran tua ran hi ai te cin en pen va hih sawm se lo ding. Amau pen federal panang pai hi na. Tua ciangah ong don uh leh ei a tho a tha i neih teng pen peuh pen piah ding. Tua ciang kei tua dan tua dan ci proof ding. Mi teng khempeuh sit uh ei ciangah pen ong sit loh phamawh ding. Mikang teng a hih loh phamawh ding. Mikang tampi tak a vun kang napin hi America Taiwan lua ong tam lua. Red India te nong sit a cia nong a. Tua ciangah nang le kei na tua pen a khengbal lua la kha lo din hite pawl pen. Tua ciang pawlkhat pen i gam kipuak kik le maw cin pawlkhat a khengbal a lau leuleu hi. Tua khong zong kisam bet lo. Hi pen US tangthu a Pu Trump hong kah te a om pan hi dek lo. President a sem ngei, Clinton te hun lai khong, W Bush hun lai khong, Obama te hun lai khong zong tua dan mah Taiwan lo te pen a puak kik ngekngek uh. Tua i ciang te lim tai luai ciang a talent phuah gawp e. Tua bek hin, tua hang bek bek ai ve. Propaganda e, tua taka propaganda hi na, hi talent pen a man lopi na khat in. Tua kong gen gen teng ken pen resource om lo a ong mawk gen hi lo. Kei mang tua ka laibu sim teng le ka dinna pen Federalism paper ci na, Hamilton le Madison te i laibu bawl tong. Tuate On Liberty cih laibu bang pen John Stuart Mill in a bawl hi na. Tuate pawl khong Freedom of Speech and Limits of Government cihte pawl sim le hang, langlek vet lo tuate i muhna khong. Tua ciang tu di lama a gum a beisa pawlkhat pen tun President i dinpihna a mana gen om mai ve. Di lamte i governor khat bang tua di tun senator khat a sem bang mivomte a sang heuheu khat, mivom le kang pian hi na. A min lian lo thei keng in a tua pa bangin pen America gam i it le pen Republican Democrat kisai lo. Hi American First policy pen MAGA pen i san lo phamawh a ci kei e. Tua dan khong nuam in a tua ciang, The Road to Serfdom ci na F. A. Hayard tua i lai at bang pen hoih mahmah maw. Capitalism and Freedom, Milton Friedman i lai at te pawl khong. Tua ciang Democracy in America, Alexei Dag McKerrow, tuate pawl i lai at. Tuate, tua ciangin ah, The Conscience of a Conservative ci-in ah, bang hang conservatives kici uh hiam cih khong. Tuate pawl khong laibu le research te uh limtakin kan le hang. Tua lawmte nasepte. America ah pen kumpi ahi zong kuakua na sep le pen law in approve mah, law tawh mah hi. Tua ciang tua law ah zong title bangzahna, nambat bangzahna tawh kituakin tua kisem hi cih dingah a dinpih ding uh om masiah mawktat lo. Tua hi ciangah i tel mahmah ding ei social media ciangah i muh ciang tawh pawlkhat pen en voi lo ding. Ka cih ciang khat vei ciangah pawlkhat in pen hih pa tua dan tua dan ci Pu Trump mudah dikdek. Pahtak luang pah nading zong om kei, ei hang muhdah luan nading zong om lo. Ei a ding pen thu ngetsak ding. Tua ciang tu laitak ei Christian te a ding a pen American a ding, mailam a ding, Christian te a ding pen a hoih zaw Pu Trump in pen a paipihpih ahihna pen tel mahmah ding hiam cih gen kawm in ah tua zah gen ni in ah nai 3 bang sat ta in. In lungdam in ah. Fihna vek un ah. In lungdam in. Tua teng i gen daudau ciang ei zong a thei pen cih tuan lo, ei theih tantan a gen hi hang in ah. Tua pen kei mimal dinpihna. Tua ciang ka tate khong dong ka ho le mu ciang ka tanute bang amau a lawm a gual ten tua dan na gen gen in. Ka tate bang nitak ciang ko kikum zel in. Tawlkhat sung bang pen ka tanu, a u zonu bang san nuam bangin pen Pu Trump pen mudah dektak e. Ka cih ciang a pum muhdah hi lo in a, a lawmte a zakna pan a na thupi mahmah. Tua ciang i tate khawng zong bang hang cih pen deih taka khatvei ciang i naupangte khawng hopih huai, kiholim huai e. Tua hi kei le khangnote a tamzaw in pen social media zang tai cia. Tua tungtawn a social media a tamzaw in a bawl pen hih pan hoih lo, tua dan, tua dan, tua, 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 tua ci. Trump pen ci, Trump muhna ning bek pro Trump. Tua pek pen a langkhat a om den ahi cia tua pen hoih vet lo maw. In tua innkuan sung khawng zong deih taka a holim huai. In kei bel ka lawp bel May 17 pen America ka om khak le bel Washington DC pai nuam ing ei tua. Tua bel kihel nuam ing ei. America gam Pasian tungah ap kikna nei ngiat ding maw, kumpi ten. Tua thupi a. Tua. Hi, tun bang ya, Sharia law ci na hi Muslim te i law bang peuhmah pen Oklahoma long uah zang lo ding cia, a ki bang a, bill pia maw, deih taka hih ngiat lo ding cia thu kisung hi na. Nidang khawng pen tawmtawm a na muh tawh kizui pian e. Eon khawng bek en leu cian zong. Amau a ci na, amau nih thu ngen ding ci na, nasep laitak khawng maw thu ngen pong mawk le i set la paipai. I business hi ve. Thungetna khawng bawlsak uh ci lai ve. Bawlsak khawng tua le ei zong le amau tua bang tham tong. En zong. Tun ngen cian na zong minam ni, ni khat bek. Tua le ei ngen ngam lo maw le. Tua te bawl khawng a i hangsan ding thupi zaw maw. Tua hi na. Tua pen kithutuak ding kisam maw. In tun, en la, mi kiang khawng la ei pen dawi ci ciat e. Ei mite pen maw, tua khat i hangsanna pen tua lam a zat ding kisam. In tua amau zong biakna khawng tawh tua dan in a khuan zi khawng lau ei le en zong kum khat a nih vei bek i neih mete. Zomi Nam Ni bawl le i khuado pawi. Tua hi pian ai ve. Tua bek hi pian le le tua te a pen deih taka makaite zong kua zong kithutuak ding ina, ko tua dan hi ung ci geu ding ina. Hoih taka lai a kisap le zong Zomi Innkuan khawng pan zong kigelhsak te a thu a, official a maw. Hin tua khawng a kithutuak ding e, tua dan ding e. Hi a pen a tua khawng kici leng pawlkhat a pai om in a pai lo om in thupi kei a ci dan khat a. Tua le lawmten kuan lau peuhmah mawk ding. Ei te kithutuak kei ei. Maw taw, nua kuai en ca sui a ci dan hi lele. Tua dan hi ziau le. Tua da kithutuak ding. Amau zong kithutuak a hi uh ei cia, bang a favor kipia e. Ci dan hi na, ei zong tua dan, ei kithutuak nang lam tua lampang kithuak ding maw. Tua hin Kawlgam vai khawng tawh kum buai lo ding lawlaw se. Kawlgam vai ka cih dan ka nai ngai hi maw. Kawlgam nai ngai hi bel. Nungak khat in a, tawm kau, ka zak kiau khat in a. A gen kau kau khat tua sate mah hi ua, ka lutol kal kul khat. Ina, Kawlgam pen kum 3 bang. Cih na ngaihsut le kum 5 bang na phai cia tua lai pen. Kum 5 bang galkap ukna ina, a nguk cip zawh. Ci kei ina. A tel lo pi e, Kawlgam galkap i ukna sung i om zaw ei, ti ei. Khit ciangah a tayawan ci bel liang sam kei. 81 cit a kipan ciatciat a pen tayawan dan pian khat a Kawlgam galkap ukna kiom e. Tak 1948 pan hi vaw. A tua lam a te pen bang a unu te khong kitel ci dan khong hi deuh in tawm khat tua le a buai deuh in tayawan bang te la hi lai tak lo e maw. President lulu ba lulu khong om in a, lo na nga cil kuam teng maw. Ne Win in ana a teng pen 58 hi e kum. I lai mai ve tua a teng khit pan a kipan maw. A yang tua lai kik pen 88 pan a nih taka kibawl kik in a tua pan a. Ne Win ana teng a kipan a yang tua ana teng tung khong nong tua la pi lo dai lo ci mai aw. Amah a thu kikhel teng tawh ka gen nopna pia beh tawlanyi pi maw. Tua ma pen tawlanyi pi lo beh ana teng ziau uh hi na. A loh cian muh tawh hi na. Bu thong tang kilo cian in tawh ana kiteng ziau ci mai ne. In tua kiciangah deihtaka mipi a so kik pen 88 beh. Mipi khuabuk khuazang maw. Tua pi pana hin tua pana kitawlan in lem lo. Tua pana nguk suak. Dauh siau a nguk suak, nguk toh suak uh hi mai. Ina. Lawmte kimawl dan pen mau a lang a lang na siam mahmah in. Tun ana teng tunga pana tu kikal zong pen tampi tak ei sung nangawn a lawmte nang sem khin e. Amau ai ana ti men a ding pen lawmten pen a tel lua uh ai ciang a tua pen a hih ngam uh. Zong a awng awng zo lai te thupi e. Tua hin maw. Ei pumot bek tawh zong gam khat khawng pen maw a kikhel zo ding hi peuhmah lo. Tua ciang tua pen thei ding na maw. Tua lakah ei family na nai ka gen maw, i family thupisak ding. Khangno khat tu lai a khangno khat nang na future pen na mailam nang bang cin beisak ding. Thong sungah beisak ding maw? Maw tawh muyasiwa tawh beisak ding maw? Pangmalo a beisak ding maw? Ai kei leh na khangno hun pen hoih taka zang siam ding inah mate next generation hong pai lai ding khang khat mate, na khang ding maw, nang i khang ding ci ne, nang i generation ding, na suan na khak ding hoihtakin na ngaihsun nuam zaw lo na hiam? Ken tua laitaka tua hi, tua hi cia ken tua kong mawhsak nai lo maw. Kei gen pen generation ai ve. Ei hi generation. Tua thupi mahmah. Tua pen hoihtaka i bulphuh nak le i mailam, i leitung nuntak maw, leitung ka ci ciang i bek a maw, ei bek hi lo, mi vang mi kom hi. Human society ci mai ne maw, mihing nuntakna pen hong hoih ding. Tua gen nuam mai. Tua tak cianga tu laitaka na hih pen nang a dinga pen pawlkhat khangno lai i neih ciang ua pen na lungsim ua pen na sep bangbang ua ci ne, gentehna mui a siu khawng na zat laitak ua pen na lungsim ua bangmah om lo ding. Mui a siu a bek mah hi din, tua teng ta hu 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 li lau la hi lel ding. Tua tan hun hong bei di ziau. Tua dan mah banga tu laitaka a kisam khol lo nasep khat tawh zong tua va hi hi la cin, tua taka hong bei lel ding. Bangmah pi khantohna lam lo hun hong bei lel ding. Tawlai te pawl le zong mata tawlai mah, tawlai lungsim bel, tawlai seda bel hoih mai. Pin than ding tua thupi. I hoih lo, i sakte hoih lo cia i tawlai ngam ding pen thupi. Ai hanga i nuntakna dinga ngaihsun dina, tua i nuntakna tawh khek zen dinga mate, nang hi the whole life na nuntakna buppi tawh khek zen dinga a tham mah hiam, tu laitaka i sep i bawlte mate, tua khat ngaihsun ding tua le. Tua ina i mailam ding mate, i minam vai ding, i mailam ding pen tua in tampi tak gen ding. Tua hin kei bang tun hih khangnote pawl bang ka gen nop bang pen na hun nei lai e. Hun nei tun kei bang kum 44, 40 bang, bang ka lom, 44, 45 dita. 44, 45. 45 ti zau. In nidanga pen kei zong Zomi Innkuan khawng ci khawng e, hih minam vai sung khawng ci khawng. Tha ka lawp kei ka cih pen ka kum 20 val deuh hun kha lai na hi e ve. Tua pen tun hun hong paipai ina a lang bang na hi e. A lang bang pai ta. Ziau a, i theih loh kala maw. A lang, ka kum hi tua ka phak tai a lang pen. Tua hun lai khawng a kei minam a ding khawng cia ana banga pinpia, sanda pinpia mate. In tua pen ka lungsimah ka vom ci ne. Tun pen ka theih deih ciah tua kikal hong hi ziau e. Ka cinopna hun hong pai ziauziau ka cihna maw. Ka kum 20 val deuh hun lai no dan mah e, tua tu laitaka khangnote. Tua lai si dan nei ci dan maw. Bang a namsau dok ding maw, bang hi ding maw. Karate khawng a kisia, a kisin i lai ve bang. Kung fu khawng a kisin ina. Lau cih limlim pen a kinei khol lo. Hi mai ne. Ena, la i tha la, i tha ngal la ha dai cianga. Kengkeng a kisa e, lau kinei lo. Dang cia cia pia cia cia kici. Kei ka US pai bang pen ka song phet chet ba bang hiam ci le. Mi zong tungtung bang kei zong pai leng. Tani talan pakan be pia mi le ci dang la. I tuntunna khangno i bang. Phamawh lo. A US gei ciang bek i tung zong mate. Tua sum zong ding, pai zong ding, nungta veve ding. Cih pen ka ngai, ka sei san dah. Ai ve, ka sung phet chet ci ne. Tua tawh Pasian thupha pen ai a US sung phet tong. Ci dan le. Tua hun lai a i lungsim pen khauh mahmah maw. Ina, hun teng paipai i theih loh kala. Tua i cianga na hun uh a mawk bei loh ding pen ken hong deihsak lua. Planning kisam. Planning nei lo a inn kilam thei lo. Na gen ciang i tha bang dah. Ina, inn khawng i lam ding le planning hoih taka neih phot kul e. Heng lam i lo. An buk bang la, an buk mate, hi US khawng a bang an buk nih khawng om ina. A nei khawng om in maw. Tua dan an buk bang dan dei. Mataw. Lupna khan bang dan dei. Living room bang dan dei. Hoih taka ngel in tua pen. Hoih taka blueprint kisuai na, mate engineer ten suai. Tua cianga i lam sia cianga pen. A tua engineer pan a lam nawn kei zonga pen, a lam thei khatin lam thei ziau e, tua lai en ziau a. A planning om ahih cianga maw, a lai blueprint om sitset. Sep ding teng om sitset khin. Tua ahih cianga amah pen, inn pen kilam ziau thei. A tua a suaipa ina a lam kei zonga, tua a lam thei khatin lam thei ziau. Cinopna pen tu i life zong tua lana blueprint dan ina target khat nei le cin. Tua nunga pai peuh le cin pen tung limlim ding. A yang tua blueprint dan, target, goal, mataw, destination point na neih kei limlim le, nisima an nene din nungta din na kum hong tamtam ding hi zaw. Tua pen na theih loh kala en kik le cin, a decade pen kum 10 hong cing ziau ding. Tua cianga pen ngaihsut huai mahmah. Ngimna koih limlim ding khat limlim. Kei pen kum tua zah ciangina sum tua zah hau nuam hi ngei. Mataw, ahih leh phamawh lo. A hau nuamte hau thei lua, tua lam tawn phamawh lo. Ai kei leh Pasian thu lamah kei pen tua dan mate, bang a pianthakna lamah kha mangthang tua zah man ning ei ci zong. Anything. Ngimna khat nei limlim ding. Hih nai ngai pen i gen nopna kei pen tua na sisasit cia kong genna pen maw. I Kawlgam luat lai i ngah leh, bang Israel te luat lai i ngah kum a kibang ai ve maw. Ina, tua pek pan ang pai toto ci mai ni Kawlgam hoih loh zia, a hoih loh pen kipan toto ina. Ai hang sisasit pen ka neu lai ve. Ka tan ngat maw, tan nih lai maw khat hi. Tua lai pana ka khang khat hi zen ai ve. Galkap deih lo a kitawlan pen tu dong mah a hi ina. A tu tawm a zong hi nawn lo lele ca Kawlgam pen ai ding mah dan khat a ama chini khat hi lele. Tua hi ciang a kei zong tapeih mau khong a kihel le maw. Tapeih mau khong kihel. Tua ciang tua 2001 maw, tua tawlan i ung pian kik a zong ken dong hi e. Ei dong ua City Hall a khong pai e. Myanmar naingan kusa cia lan khong hi, American lan khong dong buak liang lo hoih sam ken khuapi ten lamdang san cin cin a kei bang, US lan bang lei ina. Ua downtown a, Tulsa downtown a sanda pia lo a ye kici kei e. A hun khat om e, tua hun 7 din a yang a chini khat en din a. Hi pen a chini mahan mu ci le i khuak zang din a. I switch theih ding, i pai theih ding mate. I mai a bom kikhawng ei ci theih le pel ding, tua pen i khuak zang ding. Ba yauh ca bek ua bong si le ka yu masai u cia bap tang pai le cin sik khat le cin puak tin a si ding a. Tua pen pil nai lo na hai nai. Ci dan hi na. Kawlte na a tet ko ngian sau ce ve maw. I nuntakna pen i khuakin kem hi ce. Tua ciang a i mailam hun ding pen en thei ding. Ena tua khat tawh nungta ding. Tua pen thupi, khangnote hun mawk bei lo ding maw. Ei hi target tawh pai ciatciat ding. Ngimna kician nei ding. Lai i sin le zong ka lai sinna ka sangkahna pen bangte sin leng ka nuntakna mate, ka zi ka ta mataw, ka pasal, ka innkuan vak thei ding ka hiam cih te ngaihsun din subject khawng zong teel ding. Ut ta ngei ci dinah khat khawng teel pong ziau pong lo dinah mailamah hong pai ding pen bang sipuai mate bang pilna lam pai leng hoih ding hiam cih khawng ngaihsut sa nei ding. Tun bang kei bang ka tate ka hilh pen bel electronic lam hong hanciam un mataw, electronic tawh kisai pinia yat maw, electronic lam tawh kisai, electric lam tawh kisai pen hong hanciam un. Nidang ciangin ah nasep a om ding a tam pen ding hi, khawng bek mang hi ding hi. Tun set deuhte tawh kisa thu mang ta mate, ki replace mang ta. Ina program, computer programming khawng tawh ki replace mang ta. Tua hi ciangin ah nidang cianga a kizang deuh thei zaw deuh ding mate. Hi cidamna lam maw, healthcare lam le cidamna lampang le electronic lam bibeng hi ta ding hi. Tua hi ciangin ah electronic lam hong hanciam lo kici ken hanthawn zel le. Tua dan khat mah a i pai ding thupi. Subject khawng i tel zong maw a dang khawng, a dangdangte khawng zong thukhat hi na. Cidamna lam le electronic, electrical lam. Tua lam deih tak hanciam ngai ding. Cih bang kei bang kei hoihsak maw, kei mimal muh hi. Nau hi muhna bang tuamtuam hi te maw. A dang bang te le engineer khawng zong bang nau. Ci nei maw. Hi lungdam ei le. Live zong khak ta nei, bye bye. Nau don ding, minute 15 ta.